Eriizooba twateera tooci omu puroguraamu za gavumenti eya Village Model ningashi Presidential Poverty Alleviation Department n'okurwanisa obworo omu byaro bitari bimwe na bimwe nka Rwamujuju erikushangwa omuri Sheema Munisiparite ahu abantu barikuheebwa amatungo, ebigimusa n'ensigo z'omwani, entangahuzi n'ebindi. Tutungire omu purojekiti ebi ni bingi, embuzi, empunu, ente, ebintu ni bingi kandi bigasiire n'omwani abahingi baingi baganyiirwemu. Mbwenu naninshaba ngu ababiine mubikwate gye, purojekiti egi mugikwate gye, mushashure abandi nabo batungeho kandi Naimwe mugire eki mwagubamu. Mureke kwimuka mukaguriza eryo. Ebyana mwenda, ebyana mwenda naagira ngu ninza kubiriisa kandi hati nyongyere ngire ki nyombeke ekiju, naayombeka ekiju ebyana mwenda hakaba harimu empaya ibiri byazaara, naashemererwa mbwenu purojekiti naagikunda, naagikunda naakora nanka empunu nangwa n'abamakuru baija baareeba empunu. Empunu neebonera waaheza ebihuna ebi buri kihuna okukiteeka omu kiju kyakyo. Oku twashanga bamwe omu baabikozeise gye bakabinga obworo, reero abo abaabikwatsire eijaga n'egisha bakibayo bakyeena gavumenti ahabw'okuremwa kurwanisa obworo. Nitusiima Purezidenti Museveni okutusapotinga akatuheereza buri kimwe, akatuheereza ensigo z'omwani, akatuheereza amatungo, embuzi, ente n'ebindi. Abeebembezi barungi ba officers nibaija baturambura, batuhabura buri kimwe kyona nituba tubiine. Bakampa ente nagyorora naguma ningitemera obunyaatsi yazaara, naguza amate naheerera abaana, ow'okubanza akagurajuwetinga nakora omu Wazalendo Kampala, then ondiijo nawe naakora omu microfinance, mbwenu nshomesize nka nyine abaana bashatu boona bashomire. Harriet Murezi owaihireyo empunu ibiri zikazaara ebyana mwenda, reero mwenda nazo zaazaara ebyana kinaana ahu yaihire obugaiga kandi hati obwahati ekyana kimwe naakiguza emitwaro ikumi. Kwonka byaza kuhitsya ameezi abiri nooba noogura noorwana kandi hati obirya byona baabikwatsire, byona baabikwatsire aha mitwaro ikumi ikumi, so nyowe nindeeba ngu empunu neerahutsya eitungo kandi erahutsya sente ahakuba hati waareeba empunu neezaarira ameezi ashatu n'esande ishatu n'ebiro bishatu. Hati aho n'obu orikuba nooriisa embuzi, empunu waagireeberera okagitaho omutima neekushashura. Empunu egi tokaabura school fees y'abaana. Crispus Ihora owaabaire naaruga aha rupakasi Buganda batyo bakamuha omwani ogu yaabaire aha hiika mukaaga obwo hati naasharuura miriyoni 40 n'okuza ahaiguru buri mwaka. So far nyine abaana bashatu omu universities, omwe ari KIU, omwe ari Ankole Western University, ondiijo ari Makerere University. Kandi tikyo kyonka, kituyambire munonga naakurakuranisa aka yaitu, naateekaho hamwe enju nungi eriyo neeyombekwa, buri kimwe kyona kiriyo nikitambura gye omu maisho. Okusinga ebiro eby'enyimaho obu twabaire tutakafunire omwana ogu, na n'ente nk'ezi baabaire nibatuheereza bitakaizire omuri Rwamuzozo ward, tukaba turi kubi kwonka hati turi gye, nitweyagara. Aba nibagira ngu ahu ogire ngu gakaba gatari maani ga gavumenti erikurabira omu puroguraamu ya PAD, bakaabaire bari omu bworo runuuka ngu kwonka hati nibaramuza ebibanja omu tauni. Mba ninguza hahwayo emyezi mukaaga ahakuba empunu ku nkuheza emyezi mukaaga yahika oshanga naguza empunu zangye nka mushanju nziguza hati nkiziguza oshanga ninguza empunu emitwaro ataano ataano. Nzisetinga nziguza emitwaro ataano ataano ezo ni miriyoni ishatu n'ekicweka omu meezi mukaaga kandi ogaruka omanya ngu haahwaho agandi meezi ana ninga ataano nooza kugaruka nooguza ezindi. Season erikwija bwanyima y'omwana ogu naheza kugu improvinga nkahika omu miriyoni ataano plus, ninteekateeka ngu abaana nibaza kumariiriza universities zaabo buri omwe nafuna omurimo ogu arikwenda kandi Na n'aha kyaro, abantu b'aha kyaro mbayambire munonga mbaheereza emirimo, bakora, buri muntu agira entaasya omu nshaho ye. Abantu abarikugira ngu puroguraamu za gavumenti zigyendereire kurwanisa obworo tiziine eki zikozire, aba nibabahakanisa. Abantu nibamara abantu amaani ahabw'okuba nka hati purezidenti yaija omu okamugambira empunu zaagiiremu okagyenda okareeba abantu oku barikuzireeberera, egyo empunu terikubaasa kwemerezibwaho ebitekyere n'emikamba. At least noyenda ogire ngu ndiremu ka cecu hati egire amaani ahabw'okuba empunu nogiguza na miriyoni. Egyo empunu eyabaire eri omwe okagireeba? Nkagiguza emitwaro nshanju kandi ekaba erwaire kugira ngu abaana bakagihe abaana baayo bakagirutsya yateerera aha siminti yahendeka nkagiguza emitwaro nshanju. Nitwebembeza ebintu bibiri, eky'okubanza nitubanza tukushomesa, tukimara kukushomesa hati tubona kukuheereza eitungo ninga tubona kuheereza ebihingwa. Amatungo agu tukuheereza nituheereza empunu, tuheereza ente, tuheereza embuzi kandi tuhinga omwani. Ezi biogas ezi murikureeba egyo neija eiza nka bonasi ninga shi nk'ekirabo ahakuba waaba otaine ente nabwo biogas egyo torikugikozesa. Puroguraamu egi eya Presidential Poverty Alleviation Department ninga shi PAD ku barikukuha ente yaazaara omwana oguheereza ondiijo atyo aguma na nyina reero bakuha empunu ibiri ku zikuzaara oihaho ebyana bibiri obiheereza ondiijo mpaka boona batunga. Aba hoona nibabateeraho na za sacco ahu ba memba barikutunga za looni barikutamu amagoba ga 1.5 buri mwaka. Gashaka Mike Twakiire.